eh, ini biarlah begitu ya, kita tumbuk dia lubang begitu, pas itu kita baru naikkan beginilah. Nah, masuki kita punya ini botol, cara dia begini ya, kita ikat juga begitu ah. Dalam size yang begini guys ya, lebih kurang boleh dapat 8 botol begini, 25 ml ini ya, 25 ml. Nomor 7 guys ya, nomor 7 kita pasang lah.